Истямо покш чи Татарстансо ютась васенцеде. Пек кенярдовты, што ульнесть ламо коллективть, кода минек республикасто, истя и лия регионтнэстэ, Чувашиясто ды Мордовиясто. Пелькстамонть панжизь Татарстанонь Ояксчинь кудонь прявтось Ирек Ильдусович Шарипов ды Татарстанонь Раськень Ассамблеянь Советэнь исполкомонь прявтось Николай Владимиров. Седе тов лембе валт ёвтась Эрзянь-мокшань раськень региононть ютконь вейсэндявксонь секретаресь Олег Дулкин ды Советской Союзонь Героенть, лётчикенть Михаил Девятаевень цёразо, Александр Девятаевич. Пелькстамонь музыкальной вокальной пельксэнть панжизе морыцясь Данил Дулкин. Сон сакшнось Саранскойстэ. Пелькстамонь пряпутовксозо, те кирдемс ды кастомс раськень койть. Кенярдовтымизь покшчинь ютавтоманть кисэ Мордовия Республикань Госсобраниянь пельде казнетне, Сюконямо сёрмась ды частнэ. Мон кеман, што истят пелькстамотне минек регионсо кармить ютавтнеме седеяк товгак.